Abertawe yn llwyddo i glirio Chloe Connor a Ellie Walker-Smith. Rebecca Mathias ar yr asgell chwith yn ôl y tu fewn y dawi o Connor. Wel, ergyd wan i gyfeiriad y gol, ond y golwr yn gwneud smonach llwyr. Drian o Courtney y bêl wedi mynd dros y linell a myfyrwyr Met Caerdydd sydd ar y blaen. Diolch i'r smonach yma. Katie Hosford i gymryd y gecrydd. Arbediad da gan Izzy Taylor. Rebecca Mathias ar tafliad a drad Robin Pinder sy'n troi yn dda. Amy Todd ychydig o le, nôl at Lauren Townsend. Yn erbyn y traws. Alicia Poe yn falch o weld yr cynnig yma yn mynd am gic gornel. Katie Davies yr eilydd. Mae yna gymorth. Katie Hosford yn ei chodi yn uchel a dros ben Izzy Taylor i gefn y rwyd. Pryn munud sy'n ar ôl o'r 90 ac mae'n gyfartal. Merched Met Caerdydd 1, Merched Abertawe 1. Cyfle i Katie Hosford ac unwaith eto Katie Hosford yn cyrraedd y nod ac yn canfod cefn y rwyd. 107 o funudau ar y cloc a mae Merched Abertawe ar y blaen am y tro cyntaf yn y gêm. Lauren Townsend i gymryd y gic gornel. Y bêl yn powndio i bob cyfeiriad. Oedd hi dros y linell o beniad Chloe O'Connor, sicr mi oedd hi o beniad Rebecca Mathias. A gyda 7 munud ar ôl, mae'n gyfartal. A dwi'n ame, mae peniad Chloe O'Connor a dros y linell yn fyna. Ar ôl 5 cic yr un, mae'n 4 yr un. Rebecca Mathias yw gwneud 5 i 4 ac mae'n rhaid i Stacey Webber sgorio. Webber! I hergyd yn cael ei harbed gan Izzy Taylor. Merched Met Caerdydd yn orfoleddus. Yn nhw sy'n cipio'r gwpan. Y capten Robin Pinder sy'n codi'r fflws. Merched Met Caerdydd yw cencampwyr Cwpan Cymru 2017.